Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Permisi, Bos. Oh iya, masukkan, masuk. Gua Ming, suhu Ming. Loh, ngapain kamu kemari? Wah, kalian sudah saling kenal rupanya. Pantes duitnya banyak, ternyata. Hus, sudah. Ayo, sini duduk. Yaudah, Ani keluar dulu ya, Bang. Iya, An. Terima kasih ya, An. Iya, sama-sama, Bang. Permisi, Bos. Iya, ayo duduk-duduk, silakan. Oh, jadi kamu mantannya Ani? Loh, dia bilang sepupunya. Ya, kata-kata sepupu mah lumrah pak di dunia perusahaan. Soalnya kalau nggak ada sepupu, susah masuk kerja. Wah, benar juga kamu. Saya jadi kepikiran kata-kata lu, Mang. Muka boleh sama, tapi rezeki mah masing-masing. Nah, ini buktinya nih. Muka lu sama, Mang, tapi lu jadi gembel. Nah, bapak ini jadi bos. Ya ilah, pakai diperjelas lagi. Tapi ngomong-ngomong kerja di bagian apa ya saya, Pak? Aduh, sebenarnya saya juga belum butuh karyawan baru untuk saat ini. Tapi berhubung saya kenal kamu, oke lah saya pikir-pikir dulu. Tunggu ya, saya cari kerjaan yang pas buat kalian. Mang, mukanya bener-bener mirip lu, Mang. Au ah. Suhu, saya boleh nanya kagak? Nanya apa? Suhu, pernah punya anak terus ditinggal kagak? Maksudnya? Lu jangan sembarangan ngomong, Meng. Gua dodok lu. Iya, timbang nanya doang mah kagak apa-apa, Mang. Ya nggak, Suhu? Iya, nggak kenapa-napa. Tapi kenapa kamu nanya seperti itu ke saya? Udah, jangan dengerin dia, Suhu. Emang suka ceplos-ceplos mulutnya kayak sempak kendor. Nah, ada nih. Gimana kalau kamu saya tempatin di bagian taman bareng Pak Kadir? Di mana aja, Suhu. Saya mau, yang penting kerja. Bener gak, Meng? Ya Suhu, di mana aja udah. Tapi kalau bisa mah di bagian yang ada AC-nya. Oh no, jadi tukang servis AC, Meng. Ketemu AC mulu lu tiap hari. Wah. Iyalah, masa ketemu lu. Udah, sementara waktu di situ aja dulu. Soalnya belum ada bagian yang lain. Nanti deh kalau kinerja kalian bagus, baru saya rekomendasiin ke tempat yang lebih enak. Ya udah, saya mau Suhu. Ya udah, besok datang kemari ya, tepat waktu. Jam 7 pas kalian sudah ada di taman, oke? Oke, siap. Air laut, biru airnya. Marni, ada gas kagak itu? Ya, udah kagak boleh dagang gas, Pak. Warung kecil. Lah, emang apa dah? Katanya sih kebanyakan ngambil untungnya. Lah, terus gue belinya kemana ini ya? Agen gas jauh-jauh banget lagi. Lah, tahu deh ya. Pakai minyak tanah aja, Pok. Enak awet. Buset, siapa yang masih jual minyak tanah di sini? Caranya ada. Emang masih ada kompor yang pakai minyak tanah? Dia, bianci. Yah, bangkrut gue masuk cenggol baladono. Dia lah. Ngasih masalah doang, tapi kagak ada solusinya. Payah banget dah ah. Jangan ganggu banci. Aku bukan banci. Pak, kopi Pak. Utang apa cash? Cash lah. Gue udah kerja keles. Lu kagak lihat gue pakai baju hitam putih nih. Sombong amat. Yaudah tungguin. Mang, gue yakin Mang kalau bos itu bapak lu, Mang. Setau lu, Parjan. Kalau emang dia bokap gue, dia pasti ngerasa, Meng, pas lu tanya kayak tadi gitu. Tapi direspon kagak pertanyaan gue tadi? Kagak kan? Itu tandanya dia malu, Mang, buat mengakuinya. Iya juga ya. Tapi feeling gue kok biasa aja ya. Nggak ada chemistry-nya gitu, Meng. Kagak kayak di sinetron-sinetron. Ya, koplak dasar. Ini realita, Mang. Pokoknya sembari kerja, sembari kita nyari tahu, Mang. Iya. Lah, lama amat, Pok, nyedot kopi doang. Udah lah, Pok. Sabar apa? Gua kan masak airnya pakai kayu. Kagak lihat berita lo, gas sekarang kagak bisa dijual di warung kecil. Buset. Akhirnya bisa ngeliat dia juga ini. Lah, kok lu udah balik aja, Wer? Kagak betah gua kalau kagak ada lu berdua. Kagak ada yang bisa disuruh-suruh. Buset, bilang aja kagak betah dingin lu, Mang. Nah, itu lu tahu. Penyakit hidup gua angot kalau gua mandi di puncak. Dingin banget abis ah. Pakai sok-sokan ke puncak sih lu. Mandi air biasa aja takut, apalagi mandi air dingin lu. Wah, kakak. Lah, terus Toing kemana, Wer? Lagi nganterin ceweknya. Lah, gua baru negesin kalau lu pakai baju hitam putih. Abis dari mana lu berdua? Abis kerja dong. Sorry ya, udah ngelepel sama pengangguran. Iseh, pernah lagunya. Paling jadi cleaning service lu. Sorry ya, ngelepel cleaning service. Secara kita tuh tukang kebun. Pak. Kita kerja jadi kang kebun, Mang, di perusahaan minyak Cobra Group. Minyak Cobra bukannya minyak yang buat gedean anuan ya? Yo, ih, minyak serbaguna dia mah. Gedean bibir lu juga bisa, Wer. Pak. Ya, tombel sepat dasar. Udah pesenin gua kopi, Meng. Siap, bosku. Taulah, mesin tinggal manggil aja pakai nyuruh lo. Kebuatan hidup enak kalau begini, apa aja jadi males. Maunya nyuruh doang nyuruh. Lu mau sekalian kagak? Gue yang bayar nih. Ya boleh dah. Kalian dah bayarin kopi gue ya. Halus udah caranya. Apa bener ya dia baba gua? Kalau dari mukanya sih mirip emang, tapi kan belum tentu dia baba gua. Soalnya di dunia ini kan yang mukanya mirip banyak. Jeffrey Nicole aja bukan saudara walaupun mirip gua. Di mana ya baba gua? Semoga aja masih hidup. Baba mana, baba mana, baba mana? Di mana? Di jonggol. Wow. Wah, ani nelpon ini. Cihoy. Ini dia yang gue tunggu-tunggu. Kagak pakai dipanggil, kagak pakai diharap-harap, dia datang sendiri. Iya, halo. Ada apa ya? Gimana Bang interviewnya? Ah, terlalu muda, Neng. Tak sendiri kan, abang orangnya gimana? Apa sih? Gak jelas sih. Terus diterima nggak? Terimalah. Kalau kagak diterima, abang orak-orak petanya, Neng. Orak-orak? Apaan, Bang? Ya, susah dah kalau bukan orang Betawi. Orak-orak itu digoyang-goyangin, Neng, petenya. Maksudnya, abang mau goyang-goyang di PT gitu? Ah, sudah, lupakan saja, Neng. Intinya, abang diterima di perusahaan Neng Ani kerja. Alhamdulillah. Ditempatin bagian apa, Bang? Bagian yang gak semua orang bisa, Neng. Bagian apa, Bang? Berat udah caranya, kagak sanggup Neng dengernya juga. Udah deh, aku serius tahu. Bagian apa sih yang gak semua orang bisa? Bagian tukang kebun, Neng. Wah. Ih, itu mah semua orang bisa, keles. Tapi ada yang bisa motong pohon jadi bentuk lope kagak? Iya juga sih. Yaudah, selamat ya, Bang. Apapun bagiannya, tetap syukuri dan dinikmati ya. Karena kita itu nggak tahu ke depannya seperti apa. Jadi, semangat ya. Oke? Siap, mantanku. Wah, buset, dimatiin. Pokoknya kalau anak kita lahir, namain Sanusi mah. Di, enggak. Apaan sih, kampungan banget tahu Sanusi. Mama maunya Tajudin aja ya. Tajudin mah mantannya mama. Enggak. Gimana kalau Samsuri? Ih, kalau dia yang nyari nama, kagak ada yang bener ih. Lagian kan belum ketahuan ya, cowok atau cewek. Mama aja baru telat 5 hari. Iya, namanya juga guyon mah. Tapi ayah yakin mah, kalau mama pasti hamil lagi. Amin. Gimana tadi kerjanya ya? Besok mah ayah baru bisa mulai kerja. Besok bakalan ayah genjer sama ampas tahu ya mah. Ampas tahu udah langka ya. Gimana kalau genjer sama pecah kadal? Buset, udah genjer sama lalap kemangi mah. Ya udah, nanti mama cariin deh di belakang rumah. Tapi kalau nggak ada genjer, ganti pakai kerma aja ya. Iya udah, apaan kek? Udah ya mah, kita ngelancarin. Kemon ya.